не идвам за първи път в Пиро, това вече ми е трета година. Пейо! Пирот е много градче. Като цяло ми харесва, спокойно е. За втора година съм тук. В Сърбия е много приятно, спокойно, красиво, кетно градче. Хората са много приятни, спокойни са. Имам две приятелки от тук, от другите години, когато съм идвала. Милица и Милена. Šta ćete vi proći za ova dva dana, ovdje sa drugom izbogarstvom? Balni će biti smještani kod nas, u goste. Imaće priliku da obiđu grad, imaće priliku da prošetaju, da kupe nešto, neke suvenire. A kasnije ćemo da prisustvovat ćemo nastavi, poznat ćemo ih sa našom školom, sa našim nastavnicima, profesorima. I reci mi, si li imala priliku ti da ideš u Sofiju kod njih u školu? Da. Kako ti se čini, kako su tvoji utisci od Ante? Tamo je lepo, baš je tamo lepo, sviđa mi se škola, divni su tamo svim. Ja sam super sa mojom sa devojkom koja je bila moj domaćin. Jel ona sad dolazi kod tebe? Ne, ne. Ali došla druga devojka? Došla je zamena, pošto ona nije mogla. Tamo su svi fini su ljudi i nemam ništa loše da kažem, sve je bilo super.